Kok chip tadi di Indomaret, ada rasa coklat, ada rasa strawberry, enak-enak lagi. Mari kita coba, kita rasa strawberry dulu. Ada strawberry, kita rasa strawberry dulu. Mari kita buka. Wah, warna pink. Susunya di bawah. Dia pakai susu, enak-enak lagi. Dia pakai sendok juga, ini sendoknya. Kita harus dicinkan dulu ya. Baru kita tuangin dulu. Aduh. Kita sendoknya sini. Oh ya, ini airnya air putih soalnya. Nih, langsung jadi warna pink. Kita kocok-kocok. Airnya kurang, jadi kita tambahin lagi. Udah guys, belum. Nah, kita kocok. Mangkoknya lagi ya. Ini mangkoknya. Kita kocok sini. Ini mangkoknya. Kita cobain yuk. Dituang Dulu banyak-banyak sampai habis. Nih guys, dia warna pink ini guys. Tadi warna coklat. Yuk kita coba dulu. Enak. Enak loh guys. Mantap. Nih. Bang. Enak. Mantap. Indomaret.